travay, pe ekoute, mo dir, "Ki'nn arive?" Li dir mwa, sa bann garson la pe temwagne kouma zot mama pe gagn bate. Mo'nn asiz akote koumsa, mo pe ekout li, mo larm pe koule. Mo pe gagn kouma enn frison, mo leker kouma enn gro koumsa, mo pe kapav ekout sa garson la koze. Telman mo pe gagn sagrin, mo pe panse kan mwa mo ti alet mo zanfan. Mo zanfan ti tipti koumsa. 16 an. Ti ena 16 an, mo mama inn mor. Mo ti pe bien al lekol, mo mama ti pe depann lor mwa. Li bien ed mwa, mo'nn al lekol ziska 16 an. Apre 16 an, mo mama inn desede. Kouma mo mama inn desede, mo'nn aret lekol. Mo ti fer Form 4, mo pa'nn resi konpoze. Pa Form 4, Form 5. Mo pa'nn resi konpoze, mo'nn bizin arete. Lerla arete, al travay, parski pa ti ena personn pou finans mwa, mo'nn bizin arete. Al travay, al travay, res avek bann frer, bann ser, li pa fasil. Belser, res frer, belser, avek tou bann problem. Inn trouv enn dimoun. Mo'nn zwenn mo bolom, ki inn trouv le charmant homme de ma vie. Kontan, ziska 18 an par la mo'nn zwenn li, nou kontan ziska 21 an, apre 21 an nou marye. Marye, nou ale bien kontan pou marye ale. Parski ti pe gagn problem isi, avek frer, belser. Marye pou al res kot bolom, bon, letan al laba, pli pir. Pli pir la, pa depi koumansman, kouma dir sa. Bizin fransman parle. Inn reste enn 10 an par la, inn reste bien. Reste bien la, vedir, bizin fer boukou kiksoz. Pa ti ena nanye kan marye inn ale. Aste tou a zero, koumans a zero. So larmwar, so lili, so lakaz, fer de tou. Apre 10 an, 12 an, lerla bann problem, kan li koumans rant dan lalkol, li vinn alkol. Koumans frekant bann kamarad, bwar, tigit, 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 tigit. Lerla li koumans vinn boukou. Kan li koumans vinn alkolik la, ki problem koumans vini dan lakaz. Koumans vinn agresif, kan to koze, bate, tousala. Inn ariv 15 an maryaz. Lerla 15 an maryaz, mo dir, la pa kapav. Sa pe kontigne, la mo garson ti ne. Inn reste ankor 3 an. Inn ariv 18 an. Dan 18 an la, sa pe anpire, pe ale mem. Lerla mo dir, pa kapav, bizin pran desizion. Pou pran sa desizion la, li pa ti fasil. Li pa ti fasil boukou. Toulezour al lapriyer, vini, al lapriyer, vini, dir ki pou fer, kot pou ale, pran zanfan, ale pena lakaz. Kouma mo'nn fek dir taler la, enn madam travay tousel, mo ti travay lizinn, mo ti pe gagn 4000, 5000 roupi, al lwe lakaz, avoy zanfan lekol, rod manze, bwar, tou ladan. Li difisil, bien difisil. Me finalman, pandan 3 an, mo'nn pran sa desizion pou kite la, la. Kan mo'nn kite, ti enn ka bien kritik, kan mo ti kite. Gran diskision, ziska ti al ferme tou. Bann la mizè tir mwa lor koson tou. Kouma mo retourne, sa zour la mem mo ale. Mo pran mo zanfan, mo ale. Se mo dernie zour dan lakaz. Mo sorti, mo ale. Me, wi, lalimier inn vinn par 25 000 roupi. Dimoun pran loan pa pey lalimier. Zot tande? Pran loan pa pey lalimier. Redres lakaz la. Mo vann tou mo bizou, mo redres lakaz la. La osi pa sanze. Wi, la osi pa sanze, mo dir, non. La, pou gagn 9 an, 10 an, depi mo'nn separe ek mo misie, mo pe res la, mwa ek mo garson, nou bien, lagras Bondie. Pa'nn mank nanye zame. Zame mo'nn panse mo'nn mank enn bouse manze. Seki nou ena, nou manze. Mo garson, se sa grander la, ki 20 an lot mwa. Epi al liniversite, vinn fer so bann klas. Me se la, depi mo'nn kite, mo'nn vini la, mo bien. Mo bien, malgre mo pe peye, mo ena bann difikilte, dousman, dousman. Me mo konn zer mo bann larzan, mo gagn ti kas. Me mo pe viv dan ti kas la. Mo pa viv mwa dan enn zar de lix, de klas, se pa kwa. Parski ena tousala, ena dimoun zot enn tigit kas. Zot pou fer de gran zan, sesi, sela. Me mo non. Mo konn zer mo kas, mo viv mwa dan mo ti kas. Me se sa, mo pe dir enn mesaz pou tou bann madam. Zot bizin boukou kouraz pou kapav pran desizion pou al delavan. Pa aksepte sa bann violans domestik res dan lakaz. Aksepte violans mari, bate, fer kouma esklav. Nou pa dir nou isi, nou ena enn drwa, nou ena enn lavi. Nou pa dir, se pa nou pe bizin fer, koumadir, tro bel mari dan lakaz, me nou ena sertin drwa dan lakaz, non? Nou ena enn lavi, nou, isi.